Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat beraktivitas kepada subscriber semuanya. Terima kasih yang sudah like, komen, dan subscribe. Semoga kalian semua rezekinya dilimpahkan seperti air hujan mengalir deras. Di video kali ini saya akan memberikan tutorial cara mengikir gergaji supaya hasilnya renyah, gurih, tidak tumpul. Pertama-tama kita mengikirnya itu harus ini yang lurus, guys, yang lurus. Nah, ini yang ada matanya ini sini, terus yang bagian ini nanti dari belakang, dari sini dibalik nanti ya. Ini lurus sama. Kalau ini 7 kali, sini juga 7 kali, sini 7 kali, sini 7 kali. Nah, ini 7 kali, 7 kali, 7 kali gitu macam. Oke, langsung kita praktekkan. Seperti ini, guys. Nanti yang bagian ini dari sini, dari baliknya sini, terus sampai ujung sini.
seperti ini. Yang sebelah sini sudah selesai, dan giliran yang ini, yang hitam ini, kita balik dari sini, dari baliknya. Nah, seperti ini. Hitungannya tetap sama guys, 77 semua. Kalau hitungannya sama 77 semua, ini kan lurus. Kalau tidak sama nanti besar kecil. Nah, masuk sini, nanti sini dalam, harus sama. Sudah siap guys, sudah siap semuanya, lurus rapi. Dari sini hasilnya insya Allah oke. Kita coba untuk mengkaji. Hasilnya oke. Hasil potongannya pun halus. Terima kasih. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Tetap ikuti Trisna. Like, komen, subscribe-nya.
subscribe, tekan loncengnya agar Anda tahu video terbaru dari kami yang insya Allah bermanfaat. Terima kasih.